Fran. Hola, soy María. Para este experimento vamos a realizar 2 globos, una vela, un mechero, agua y aire. Observamos 2 globos, los que si uno los rellena de aire y le acerca el calor se explotará, pero si rellena uno de agua junto con aire no se explota. ¿Crees que resistirán los globos al calor? Pues se explotará primero. Nosotros creemos que el experimento es falso y que los globos se van a explotar. Ahora vamos a proceder a llenar un globo de agua junto con aire. María, ¿por qué no? Ahora encendemos la vela. Y ponemos y encendemos el otro globo de aire. Ya está la vela encendida y ahora llenamos el otro globo. ¿Con aire? Solo con aire. Ahora acercamos el globo de aire y se explotaría con aire. Ahora después tenemos que encender otra vez la vela, encender otra vez y ver si explota este globo. Ya hemos encendido la vela. Ahora ponemos el globo de agua que está aquí y lo acercamos al fuego. Y no se explota. Podemos observar que el globo está quemadito, pero no está explotado. El globo no es mágico, solamente que al estar al contacto con el agua, pues no llega al plástico porque está frío. Adiós, espero que os haya entendido y si queréis lo probéis en casa. Está muy chulo. Adiós. Adiós.